dokumentaalne ajaloole pühendatud saatesari, millest eelmisel hooajal jõudis teieni juba 30 saadet. Nüüd me siis jätkame. Tavaliselt hakkab see nii peale, et Mati tuleb ideega, mille kohta tahaks öelda, et kirjuta ajale artikkel ja pane sinna need kaks pilti, mis sellest asjast on juurde. Ja aga siis tekib väike asart, et kuidas teha telesaadet asjast, mille kohta midagi ei ole. Tänne ma pean minema arhiivi. Ma olen ammu selle asja fänn. Ma olin juba lapsepõdes selle asja fänn. Tõsi, siis mulle meeldis puumõõkedega sõdida ja lembitud mängida, aga hiljem, jah, ma ei olegi jõudnud ära lugeda, mitmes ajaloos sari see juba on. Sul on muidu platsper paigas kõik, jah? Tablet sisse. See on meie püsikoos siis. Väga tähtis on niisuguse pika saatesare juures see, et võttegrupp on üks ja see sama. Siin teinedest mõisteltakse poole silmi pealt. Nii, vaikus palun. Aja vagudes on rohkem uudislikust. Sellepärast, et kui see kirid ajalugu, siis on teada, et ta sealt hakkab ja on ette määratud, kuhu ta välja jõuab. Sest see läks mööda ühte telge, aja telge pidi. Aga siin me saame hüpata kord Nõude aega, kord Saari aega, kord Eesti aega, okkupatsioonid. Nii et siin saab tekitada niisugust ootamatuse määramise, millest nad nüüd räägivad, mis see asi üldse tähendab. Ja tõesti tahan öelda, et üldauditoorium teab nendest asjadest vähe. Tänamasti ju ei olnud nendel sündmustel ei filmi ega isegi ka mitte fotograafe juures. On ainult dokumentid ja see, mis tolleaegne press kirjutas või kui üldse kirjutas, kui me räägime nõukogude ajast, siis isegi ei ole ju pressimaterjale võtta. Ja siis lähevad muusiumid ja arhiivid ja neis on loendamatu hulk käid inimesi, kes mida aitavad, ilma kelleta see saade nagu ei valmiks mitte mingil juhul. Tekivad tihti niisugused momentid, kus esimese hooga mõtled, et ega vist meil seda materjali ei ole. Aga siis, kui sügavuti kaevuda, siis üht-teist leiab. Tavaliselt kõige raskemad teemad on, kui on saates kajastatud sündmus seotud mingi nii-öelda traagilise alatooniga. Räägime kas või sellest samast kunagisest Kilinginõmme kooli põlengust, mis sai alguse filmi näitamisest. Kilinginõmmel toimunud õnnetuses sai kannatada kokku 60 last. Neist 49 vajasid haiglaravi, paljusid ei aidanud seegi. Kokku sai surma 17 last. Mis järgmistes saadetes sellest eriti põnevat tulemus on? Igasugused inimesi tuleb ja väga huvitavaid asju tuleb. Kes on Džohar Tutajev olnud, et ta oli Tšetšeenia esimene president, seda teevad paljud. Aga mida ta seal Tartus siis tegi, kuigi ta oli suure strateegilise kaupkomitee diviisi komandör ja Tallinna või Tartu garnisoni ülem ka. Kuidas ta kontakteerus siis kohalike haritlastega ja teisite mõtlejatega ja kuidas see rahvarinde pisika temani jõudis.